Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, tous les vins coulés. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice, je me suis enfui aux sorcières, aux misères, aux haines. C'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine, sur toute joie pour l'étrangler. J'ai fait le pont sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leurs fusils. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis séché à l'air du crime. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Oh, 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 oh. Or, tout dernièrement, m'étant retrouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien, où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc. se récria le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits, et ton égoïsme, et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris. Mais, cher Satan, je vous en conjure, une prunelle moins irritée, et, en attendant les quelques petites cachetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence de facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damné. Mauvais sang. J'ai, de mes ancêtres gaulois, l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne me beurre pas la chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes les plus ineptes de leur temps. De j'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique, la luxure. Surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans. La main à plume, faux, la main à charrue. Quel siècle la main. Jamais je n'aurai ma main. Après, la domesticité mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me lave. Les criminels dégoûtent comme des châtraits. Moi, je suis intact. Et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse, sans même me servir de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne, qui tiennent tous la déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais un antécédent à point quelconque de l'histoire de France, mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été de race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups, à la bête qu'ils n'ont pas tuée. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait maintenant le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des plaines souaves, des vues de Byzance,
le culte de Marie et l'attendrissement sur le crucifié s'éveille en moi parmi mille féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur des orties et des pots cassés, au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, prêtre, j'aurais bivaqué sur les routes de l'Allemagne. Ah, encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière avec des vieilles et des enfants. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, et toujours seul, sans famille même. Quelle langue parlais-je? Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Plus de vagabonds, plus de guerres vagues, la race inférieure à tout couvert, le peuple, comme on dit, la raison, la nation et la science. Oh, la science. On a tout repris. Pour le corps et pour l'âme, le viatique. On a la médecine et la philosophie, les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées, et les divertissements des princes et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie. Oh, la science, la nouvelle noblesse, le progrès. Le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres. Nous allons à l'esprit. C'est très certain ce que je dis. Cet oracle, je comprends. Et ne sachant m'expliquer sans parole païenne, je voudrais me taire. Le sang païen revient. L'esprit est proche. Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile, l'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage américaine, que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite, je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons. Les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout. Boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ses chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. Je serai mêlé aux affaires politiques. Sauvé. Maintenant, je suis maudit. Le meilleur, c'est un sommeil bien mis sur la grève. Ne pars pas. Prenons les chemins d'ici, chargés de mon vice. Le vice qui a poussé ses racines de souffrance à mon côté, et l'âge de raison, et qui me monte au ciel, me ploie, me traîne, me renverse. La dernière innocence et la dernière timidité, c'est dit, ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons, la marche, le fardeau, l'ennui, le désert et la colère, à qui me louer? Quel bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quel mensonge dois-je tenir? Quel cœur briserai-je? Dans quel sang marcher? Se garder de la justice, soulever le poing desséché, le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer, ainsi point de danger ni de terreur. La terreur n'est pas française. Ah, j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Ô mon abnégation, ô ma charité merveilleuse. Ici-bas pourtant, de profondis, dominé, suis-je bête? Encore tout enfant, j'admirais le forçat intraitable, sur qui se referme toujours le bagne. Je visitais les auberges et les garnis qui leur est sacré par son séjour. Je voyais avec son idée le bleu du ciel et le travail fleuri de la campagne. Il avait plus de force qu'un saint et plus de force qu'un voyageur. Et lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, sans habit, sans gîte, une voix étreignée, mon cœur gelé.
Faiblesse ou force, te voilà. C'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'a passé soudainement rouge et noir, comme une glace qui circule dans la chambre voisine, comme un trésor dans la forêt. Bonne chance, criai-je, et je voyais une mer de flammes et de fumée monter au ciel, et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites, pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pu comprendre, et pardonnant comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci. Je n'ai jamais été chrétien. Je ne comprends pas les lois. Je n'ai pas le sens moral. Je suis une brute. Oui, oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Mais je puis être sauvé. Je suis une bête, un nègre. Vous êtes de faux nègres. Féroce, avare, maniaque. Marchand, tu es nègre. Magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre, tu as bu du liqueur non taxé de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde au pouvoir d'otage ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots, j'ensevelis les morts au fond de mon ventre. Crie, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, crie, danse, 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 danse. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots, j'ensevelis les morts au fond de mon ventre. Crie, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, soif, crie, danse, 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 danse. Les blancs débarquent. Le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. J'ai reçu au cœur le coup de grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Les jours vont m'être légers. Je n'ai point fait le mal. Le repentir me sera épargné. Je n'aurai pas eu les tourments de l'âme, presque mort tout bien, où remonte la lumière sévère, comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré, couvert de limpides larmes. Sans doute, la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart, mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis, dans l'oubli de tout le malheur? Vite! Est-il d'autres vies? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu chimère, idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin. Deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dans l'appel sacratoire de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent, ne sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai mes frères. Ce ne sont plus des promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper un jour à la vieillesse.
et à la mort. Dieu fait ma force et je loue Dieu. L'ennui n'est plus mon amour. Les rages, les débauches, la folie, dont je sais tous les élans et les désastres, tout mon fardeau est déposé. À pression sans vertige, l'étendue de mon innocence. Je ne serai plus capable de demander le réconfort d'une bastonnade. Je ne me crois pas embarqué pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison. J'ai dit, Dieu, je veux la liberté dans le salut. Comment le poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté, plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Je ne regrette pas le siècle des cœurs sensibles. Chacun a sa raison, mépris et charité. Je retiens ma place au sommet de cette angélique échelle de bon sens. Ton bonheur établi, domestique ou non, je ne peux pas. La vie fleurie par le travail, vieille vérité, moi ma vie s'envole et flotte, loin au-dessus de l'action. Ce cher vieux point du monde, comme je deviens vieille fille de manquer de courage d'aimer la mort, si Dieu m'accordait le calme céleste, aérien, la prière, comme les anciens saints, des forts, des anachorètes, des artistes, comme il n'en faut plus. Farce continuelle, mon innocence me ferait pleurer. La vie et la farce amenées par tous. Assez. Voici la punition. On marche. Les poumons grondent, les tempes brûlent. La nuit roule dans mes yeux par ce soleil. Où va-t-on? Au combat? Les autres avancent. Les outils, les armes, le temps. Feu sur moi. Là où je me rends, je me tue. Je me jette aux pieds des chevaux. Ah! Je m'y habituerai. Ce serait la vie française, le sentier de l'honneur. J'ai avalé une fameuse gorgée de poison. 3 fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent. La violence du venin me terrasse, me rend difforme. C'est l'enfer, l'éternelle peine. Voyez, comme le feu se relève. Je brûle comme il faut. Va, démon! Il dit que j'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur, le salut. Puis-je décrire la vision? L'air de l'enfer ne souffre pas les hymnes. C'était 1 million de créatures charmantes, un suave concert spirituel, la force et la paix, les nobles ambitions, que sais-je, les nobles ambitions. Et c'est encore la vie. Si la damnation est éternelle, un homme qui veut se mutiler est bien donné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, donc j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis prisonnier de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur, et aussi le vôtre. Pauvre innocent. L'enfer ne peut attaquer les païens, c'est encore la vie.
Plus tard, les délices de la damnation seront plus profondes. Un cri vite touche tombe au néant de par la loi humaine. Mais tais-toi, tais-toi. Ici, Satan dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Assez des erreurs qu'on me souffle, magie, parfum faux, musique, puéril. Et dis que je tiens la vérité, que je vois la justice. J'ai un jugement saint et arrêté. Je suis prêt pour la perfection. Orgueil! La peau de ma tête se dessèche. Pitié, Seigneur, j'ai peur, j'ai soif. Si soif. Ah, l'enfance, l'air, la pluie, le lac sur les pierres, le clair de lune, quand le clocher sonnait doux. Le diable est au clocher à 7 heures. Marie, Sainte Vierge, horreur de ma bêtise. Là-bas, ne sont-ce pas des ammonettes qui me veulent du bien? Venez! Je ne m'entends pas. J'ai un oreiller sur la bouche. Et puis jamais, personne ne pense à autrui. On n'approche pas. Je sens le roussi, c'est certain. Les hallucinations sont innombrables. C'est bien ce que j'ai toujours eu. Plus de fois en l'histoire, l'oubli des principes. Je m'en tairai. Poète et visionnaire seraient jaloux. Je suis 1000 fois le plus riche. Soyons avares. La théologie est sérieuse. L'enfer est certainement en bas, et le ciel en haut. Extase, cauchemar, sommeil dans un nid de flammes, que de malice dans l'intention dans la campagne. Satan, féminin, court avec les graines sauvages. Jésus marche sur les ronces purpurines, sans les courber. Jésus marche sur les osérités. La lanterne le montra debout, blanc, avec des tresses brunes, au flanc d'une vague d'émeraude. Une vague je vais dévoiler tous les mystères, mystères religieux ou naturels, mort, naissance, avenir, passé, cosmogonie. Je suis maître en fantasmagorie. Écoutez, il n'y a personne ici et il y a quelqu'un. Veut-on des chants nègres? Veut-on des danses louris? Veut-on que je plonge à la recherche de l'anneau? Veut-on, je ferai de l'or, des remèdes? Fiez-vous donc à moi. La foi soulage, guide, guérit tous. Venez, même les petits enfants, qu'on vous console, qu'on répande sur vous son cœur, le cœur merveilleux. Pauvres hommes, travailleurs, je ne demande pas de prière. Avec votre confiance, seulement je serai heureux. Et pensons à moi. Ceci me fait peu regretter le monde. Ma vie ne fut que folie douce, c'est regrettable. Bah, faisons toutes les grimaces inimaginables. Décidément, nous sommes hors du monde. Aucun son. Date a disparu. La Saxe, le château, le bois de Saule, les jours, les nuits, les matins, les soirs. Suis-je là? Je devrais avoir mon enfer pour l'orgueil, mon enfer pour la colère, et la caresse de l'enfer, un concert d'enfer. Je meurs de lassitude. C'est le tombeau. Je m'en vais au vert. Satan, vieux farceur, tu veux me dissoudre avec tes charmes. Je réclame un coup de fourche, une goutte de feu.
jeter à la vie, jeter un œil sur nos difformités, et ce baiser, ce poison 1000 fois maudit, la faiblesse, la cruauté du monde. Mon Dieu, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché, mais je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Délire, alchimie du verbe. À moi, l'histoire de mes folies. Depuis longtemps, je me flattais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, décors, toiles de Saint-Amand, enseignes, enluminures populaires, littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéra vieux, refrains niais, rythme naïf. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A, noir, E, blanc, I, rouge, O, bleu, U, vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne. Et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. J'en réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. Les nuits, je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, que faisais-je à genoux dans cette bruyère, entouré de tendres bois de noisetiers, dans un brouillard d'après-midi tiède et vert? Que pouvais-je boire dans cette jeune oise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert? Boire à ces gourdes jaunes, loin de ma case chérie, quelques liqueurs d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'auberge, un orage vint chasser le ciel, où des bois se perdaient sous les sables vierges, le vent de Dieu jetait des glaçons au mar. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. À 4 heures du matin, l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bocages s'évapore l'odeur du soir fêté. Là-bas, dans leur vaste chantier, sous le soleil des Hespérides, déjà en bras de chemise s'agitent les charpentiers. Dans leur désert de mousse tranquille, ils préparent les longs briques précieux qui peindra la ville de faux cieux. Oh, pour ces ouvriers, charmant sujet d'un roi de Babylone, Vénus quitte un instant les amants dont l'âme est en couronne. Aux reines des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer à midi. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambour offerte par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac,
à titre de vaudeville, dresser ses épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des larves, les taureaux. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde en d'espèces de romances, chansons de la plus haute tour. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. Je t'en fais patience, qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances, aux cieux sont partis, et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. Telle la prairie, à l'oubli livrée, grandit et fleurit, dansant s'édivrer, au bourdon farouche des sales bouches. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. Qu'ils viennent, le temps dont on s'éprenne. J'aimais les vergers brûlés, les boîtes sont tiédies, le désert. Je me traînais dans les ruelles puantes et, les yeux fermés, je m'offrais au soleil, Dieu de feu, général. S'il reste un vieux canon sous tes remparts en ruine, bombarde-nous avec tes blocs de terre sèche, aux glaces des magasins splendides, dans les salons, fais manger la poussière et la ville, oxyde les gargouilles, emplis le boudoir de poudre, de rubis brûlantes. Oh, le moucheron enivré, à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache. Et que dissout un rayon. Fin. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air de roc, de charbon, de fer. Les fins PC tournés fins, le près des sons, attirer le gai venin des liserons. Manger les cailloux qu'on brise, les vieilles pierres d'église, les galets des vieux déluges, pinsemés dans les vallées grises. Le loup criait sous les feuilles, en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume. Les salades, les fruits n'attendent que la cueillette, mais l'araignée de la haie ne mange que des violettes. Que je dorme, que je bouille aux hôtels de Salomon, le bouillon coule sur la rouille et se mêle où c'est drôle. Enfin, au bonheur, aux joies, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des humains suffrages, des communs élans, tu voles selon, jamais d'espérance, ni de riétude. Science et patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de Satan, votre ardeur est le devoir. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer mêlée au soleil.
devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale et la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plus aux autres vies me semblait dû. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs autres hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un porc. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous. Je tiens le système, ma santé fut menacée, la terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours, élevé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas, et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer que j'aimais comme s'il dû me laver d'une souillure. Je voyais monter la croix, on se la trie. J'avais été donné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon vin. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, Satan, douce à la mort, m'avertissait au chant du coq. Matutinam, ô Christus venit, dans les plus sombres vies. Aux saisons, au château, quelle âme et sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun élu. Salut à lui, chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris à mes corps et dispersé les efforts. Aux saisons, au château, lors de sa fuite hélas, sera l'heure du trépas. Aux saisons, au château, cela s'est passé. Je sais, aujourd'hui, saluer la beauté. L'impossible.
cette vie de mon enfance. La grande route, par tous les temps sobre surnaturellement, plus désintéressé que le meilleur des mendiants, fier de n'avoir ni pays, ni amis, que le sottise c'était, et je m'en aperçois seulement. J'ai eu raison de mépriser ces bons hommes qui ne perdraient pas l'occasion d'une caresse, parasites de la santé et de la propreté de nos femmes. Aujourd'hui qu'elles sont si peu d'accord avec nous. J'ai eu raison dans tous mes dédains, puisque je m'évade, je m'explique. Hier encore je soupirais, ciel, sommes-nous assez de damnés ici-bas? Moi, j'ai tant de temps déjà dans leur troupe, je les connais tous, nous nous reconnaissons toujours, nous nous dégoûtons, la charité nous est inconnue, mais nous sommes polis, nos relations avec le monde sont très convenables. Est-ce étonnant le monde, les marchands, les naïfs, nous ne sommes pas déshonorés, mais les élus, comment nous recevraient-ils? Oh, il y a des gens hargneux et joyeux, de faux élus, puisqu'il nous faut de l'audace ou de l'humilité pour les aborder. Ce sont les seuls élus, ce ne sont pas des bénisseurs. Étant retrouvé dessous de raison, ça passe vite. Je vois que mes malaises viennent de... que nous sommes en Occident. Les marais occidentaux, donc je crois la lumière altérée, le mouvement égaré, la forme exténuée, bon, voici que mon esprit veut se charger de tous les développements cruels qu'a subi l'esprit depuis la fin de l'Orient. Il en veut, mon esprit, mes dessous de raison sont finis, l'esprit est autorité, il veut que je sois en Occident, il faudrait le faire taire, pour conclure comme je voulais. J'envoyais au diable les palmes des martyrs, les rayons de l'art, l'ardeur des pillards. Je retournais à la sagesse première, éternelle. Il paraît que c'est un rêve de paresse grossière. Cependant, je ne songeais guère échapper aux souffrances modernes. Je n'avais pas envie la sagesse bâtarde du Coran. Mais n'y a-t-il pas un supplice réel en ce que depuis cette déclaration de la science, le christianisme, l'homme se joue, se prouve les évidences, se gonfle du plaisir de répéter ses preuves et ne vit que comme cela? Torture subtile, niaise, source de divagation spirituelle. La nature pourrait s'ennuyer peut-être. Monsieur Prudhomme est né avec le Christ. N'est-ce pas parce que nous cultivons la brume, nous mangeons la fièvre avec nos légumes à queue, et l'ivrognerie, et le tabac, et l'ignorance, et les dévouements? Tout cela est-il assez loin de la pensée de la sagesse de l'Orient, la patrie primitive? Pourquoi un monde moderne, si de pareils poisons s'inventent? Les gens d'église diront, c'est compris. Mais vous parlez de l'Éden, rien pour vous dans l'histoire des peuples orientaux. C'est vrai, c'est à l'Éden que je songeais. Qu'est-ce que c'est pour mon rêve? Cette pureté des races antiques. Les philosophes, le monde n'a pas d'âge, l'humanité se déplace simplement. Vous êtes en Occident, mais libre d'habiter dans votre Orient. Quel conscient qu'il vous le faille, et d'y habiter bien. Ne soyez pas invaincus. Philosophe, vous êtes de votre Occident. Mon esprit prend garde, pas de parti de salut violent, exerce-toi. Ah, la science ne va pas assez vite pour nous. Et je m'aperçois que mon esprit dort. S'il avait été bien éveillé, jusqu'à ce moment-ci, nous saurons bientôt la vérité qui peut-être nous entoure, avec ses anges pleurant. S'il avait été bien éveillé, jusqu'à ce moment-ci, ce que je n'aurais pas cédé aux instincts délétères, à une époque immémoriale. S'il avait été bien éveillé, je voguerais en pleine sagesse, ô pureté,
pureté, c'est cette minute d'éveil qui m'a donné la vision de la pureté. Par l'esprit, on va à Dieu, déchirante, infortune. L'éclair. Le travail humain, c'est l'explosion qui éclaire mon abîme de temps en temps. Rien n'est vanité, à la science et en avant, crie l'ecclésiaste moderne, c'est-à-dire tout le monde. Et pourtant les cadavres des méchants et des fainéants tombent sur le cœur des autres. Ah, vite, vite un peu là-bas, par-delà les nuits, les récompenses futures, éternelles, les échappons-nous. Qui puis? Je connais le travail, et la science est trop lente. Je le vois bien. Et la prière gronde et la lumière galope. Il fait trop chaud. J'ai mon devoir, et j'en serai fier à la façon de plusieurs, en le mettant de côté. Ma vie est usée. Allons feignants, fainéantons, oh pitié! Et nous existerons en nous amusant, en rêvant amour monstre et univers fantastique, en nous plaignant et en querellant les apparences du monde, saltimbanques, mendiants, artistes, bandits, prêtres. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue, si puissante. Gardien des aromates sacrés, confesseur, martyr. Je reconnais là ma sale éducation d'enfance. Puis quoi, mes 20 ans, puisque les autres vont 20 ans. Non. Non. À présent, je me révolte contre la mort. Le travail paraît trop léger à mon orgueil. Au dernier moment, j'attaquerai à gauche, à droite. Alors, chère pauvre âme, l'éternité ne serait-elle pas perdue pour nous? Je pars, une fois une jeunesse aimable, fabuleuse, héroïque, à écrire sur des feuilles d'or. Trop de chance. Par quel crime, par quelle erreur ai-je mérité ma faiblesse actuelle? Vous qui prétendez que des bêtes poussent des sanglots de chagrin, que des malades désespèrent, que des morts rêvent mal. Tâchez de raconter ma chute et mon sommeil. Moi, je ne puis pas plus m'expliquer que le mendiant, avec cette continuelle bataille. Et Ave Maria, je ne sais plus parler. Pourtant, aujourd'hui, je crois avoir fini la relation de mon enfer. C'était bien l'enfer, l'ancien, celui dont le Fils de l'homme ouvrit les portes du même désert, à la même nuit, toujours mes yeux là, se réveille à l'étoile d'argent. Toujours, sans que s'émeuvent les rois de la vie, les trois mages, le cœur, l'âme, l'esprit. Quand irons-nous par-delà les grèves et les maux, saluer la naissance du travail nouveau, la sagesse nouvelle, la fuite des tyrans et des démons, la fin de la superstition, adorer
les premiers. Noël sur la terre, le chant des cieux, la marche des peuples, esclaves, ne maudissons pas la vie. Adieu. L'automne déjà. Et pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la découverte de la clarté divine, loin des gens qui meurent sur les saisons, l'automne. Notre barque élevée dans les brumes immobiles tourne vers le port de la misère, la cité énorme au ciel tachée de feu et de boue. Ah, les haillons pourris, le pain trempé de pluie, l'ivresse, les mille amours qui m'ont crucifié. Elle ne finira donc point, cette couleur reine de millions d'âmes et de corps morts, et qui seront jugés. Je me revois la peau rongée par la boue et la peste, les vers pleins les cheveux et les aisselles, et encore de plus gros vers dans le cœur, étendu parmi les inconnus sans âge, sans sentiment. J'aurais pu y mourir, l'affreuse évocation. J'exècre la misère et je redoute l'hiver, parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin, couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or au-dessus de moi agite ses pavillons multicolores. Sous les brises du matin, j'ai créé toutes les fêtes, tous les triomphes, tous les drames. J'ai essayé d'inventer de nouvelles fleurs, de nouveaux astres, de nouvelles langues, de nouvelles chairs. J'ai cru acquérir des pouvoirs surnaturels. Eh bien, je dois endormir mon imagination et mes souvenirs, mes belles gloires d'artistes et de conteurs emportés. Moi qui me suis d'image ou ange, dispensé de toute morale, je suis rendu au sol avec un devoir à chercher, l'aridité rugueuse à étreindre. Paysan, suis-je trompé? La charité serait-elle seule de la mort pour moi? Enfin, je demanderai pardon pour m'être nourri de mensonges. Et allons, mais pas une main amie, et au puiser le secours. Oui, leur nouvelle est au moins très sévère, car je puis dire que la victoire m'est acquise. Les grincements de dents, les sifflements de feu, les soupirs empestés se modèrent. Mes derniers regrets d'étalent des jalousies pour les mendiants, les brigands, les amis de la mort, les arriérés de toutes sortes. Damnés, si je me vengeais, il faut être absolument moderne. Point de cantique, tenir le pas gagné, du renuit, le sang séché fume sur ma face, et je n'ai rien derrière moi que cet horrible arbrisseau. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'homme, et la vision de la justice, le plaisir de Dieu seul. Cependant, c'est la veille, recevons tous les influx de vigueur et de tendresse réelle. Et à l'aurore, armés d'une ardente patience, nous entrerons splendide ville. Que parlé-je de ma amie? Un bel avantage, c'est que je puis rire des vieilles amours mensongères et frapper de honte ces couples menteurs. J'ai vu l'enfer des femmes là-bas. Il me sera loisible de posséder
la vérité dans une âme et un corps. Arthur Rimbaud, 1873, Léo Ferré, 1993.